Helo a chroeso i Galeri Gareth, Inktober Special. Be ydy Inktober? Dwi'n siŵr bod chi gofyn wrth chi'ch hunan. Wel, sialens ydio i greu llun gwahanol bob diwrnod ym mis Hydref. Mae rhai pobl yn galw fo'n hydgelf, ond dwi'n meddwl bod hynna'n enw rili gwael. So dwi wedi mynd efo Inktober. So dyma lluniau fi ar gyfer Inktober 2020. Dwi'n galw y llun yma yn mam yn ei chyrlars. Mae y bach yn fler, ond o'n i heb neu llun ers talwm, a dwi yn meddwl bod i wedi gwella wrth i ni fynd ymlaen yn y mis. Os da chi'n nabod mam, da chi'n gwybod bod fi wedi cael hwyl efo'ch details y fama. Dwi'n galw y llun yma yn castach mewn cwmwl. Mae o reit neis. Dyfrig Topper ydy'r brenin, fodd y comic relief yn y drama Darren drws nesa, oedd ar S4C ers talwm. Nes i gael hwyl efo hwn? Dwi'n galw y llun yma yn abstract. Mae o siwr braidd y llun gweitha i fi wneud erioed, ond mae'r leins random eithaf pleasing i'ch llygad yn tydi. Dwi'n galw y llun yma yn beil cawr Cymru. Mae'r proportions y fama bach off, ac i ddweud y gwir, nes i ddim treulio llawer o amser yn gwneud y llun. Efallai 10 munud ar y mwyaf, ac oedd rhan fwyaf o hynny ar gwallt y keeper. Roedd hwnna yn lot o hwyl. Dwi'n galw y llun yma yn botwm band a batri, achos ei fod o'n llun o botwm band a batri. Nes i fynd am photorealistic look o fama, hefo elfen cheeky o hunan bortread. Dwi'n galw y llun yma yn tŷ breuddwydiol, achos bod o'n llun o fy tŷ breuddwydiol, Dream House. Mae yna lot o details o fama, helicopter, garage, pwll nofio siap gitar. Nes i lot o hwyl efo hyn yna. Dwi'n galw y llun yma yn chips. Mae yna lot o chips yn y llun. Dwi'n cyfri dros 20 o chips. Faint da chi'n gallu gweld? Nes i llawer o hwyl efo hyn nesa ma. Dwi'n galw y llun yma yn pantifonio Q. Rwan mae hwn bach yn hau braw, bach rhy glyfar efallai. Dwi ar ffôn mewn pan sy'n edrych fel y llythyren Q. Mae o hefyd yn cyfeiriad at James Bond, un o fy hoff ffilms. Mae hyn nesa ma yn dipyn o hwyl. Dwi'n galw y llun yma yn orangutans enw. Mwy product design a celf gwir. Sa chdi fwy debygol o gweld hwn mewn fridge na mewn galeri. Dwi'n galw y llun yma yn sgerbwd rock a roll. Os ti'n edrych yn ofalus, mae'n edrych fel bod y bawd ar y llaw rong. Ond, jyst y llaw sydd ffordd rong rownd, os ydy hynna'n neud sens. Dwi'n galw y llun yma yn cacana kumquat. Nes i wneud llun o'r kumquat achos o'n i'n meddwl bod o'n gair ffynnu, kumquat. Mae o'n hwyl i ddweud ac mae'r llun yn adlewyrch i hyn, gan fod o'n hwyl i edrych ar. Dwi'n galw y llun yma yn wiwar. Nes i rili trio wneud braslun realistig o wiwar, ond oedd o methu aros yn llonydd, so mae o bach yn scary. Fel wiwars go hir. Nes i hwyl yn neud efo nesa ma. Dwi'n galw y llun yma yn Noah! Mae hwn fel rhywbeth sa chdi'n gweld mewn papur newydd, fel un o'r political cartoons na. Mae'r unicorn yn boddi achos does na'm unicorns dyddiau yma. Mae'r 2 beetle yn fflio off yn y cefn achos dyn nhw ddim angen cwch. Ringo a Paul dwi'n galw nhw, yr surviving beetles. Dwi'n galw y llun yma yn siop. Tu allan i siop ydi o, ond dim siop go wir, siop dychmygol. Mae yna cath yn y ffinast. Detail bach neis o'n i'n meddwl. Mae hyn nesa ma rhaid da, nes i hwyl efo hwn. Dwi'n galw y llun yma yn calon. Mae hwn hefyd wedi ysbrydoli gan un o fy favourite films, James Bond. Roedd y llun yma'n hwyl. Dwi'n galw y llun yma yn gwair. Ar y gwair mae pêl-droed o'r ar drws nesa. Mae yna lun o minion arno fo. Dwi'n galw y llun yma yn panad. Nes i ddechrau trwy wneud llun yn y steil photorealistic na o'n i methu wneud y dda iawn wrth wneud botwm band a batri nôl at dechrau mis. Ond ar ôl wneud y mug,
oedd y llun yn edrych bach yn wag. So nes i sgwennu panad mewn ffordd eitha cool. Dwi'n licio hwn. Swn i ddim wedi cael dipyn o hwyl efo hwn hefyd ar un nesa yma. Dwi'n galw y llun yma yn Wolf. Llun o Wolf o Gladiators ydi o. Mae'r forearms bach o rybys, ond nes i wneud o heb tracing paper, so dwi eitha prawd o fi fy hun. Ges i lot o hwyl efo hyn yna. Dwi'n galw y llun yma yn Pinafal. Mae hwn yn y steil cubism, a mae nes i sylweddoli bod du yn rili popio a nes i ddysgu y value o values. Hynny yw, mae du a gwyn yn creu contrast rili neis. Ac mae negative space yn bwysig hefyd. Celf. Dwi'n galw y llun yma yn noson poker. Fama nes i anghofio am y gwers am values a negative space ac stwff arall na i gyd nes i ddysgu y diwrnod gynt a jyst rhoi llwyth o scribbles ar y tudalen. Uncle Raymond yw na ar y dde yn y fest. Mae o'n twyllo wrth chwarae cardiau. Boi drwg. Dwi'n galw y llun yma yn Mate fi. Mate fi ydi Geraint Iwan. Mae'r steil y fama dipyn mwy cartoony. Dwi'n licio Geraint Iwan, a dwi'n licio'r llun yma hefyd. Be fydwch chi'n dweud am yr nesa yma dan? Wel, oedd o lot o hwyl. Dwi'n galw y llun yma yn coedan. Mae'r coedan mewn cae, fel lot o coed. Mae hwn eithaf peaceful. Dwi'n really enjoyo faint o calming ydy'r llun yma. Dwi'n galw y llun yma yn tripio ar y grisia. Penrhyw stairs ydy'r illusion o grisia sy'n mynd i fyny a lawr i'r pryd, ond oedd yr illusion ddim yn cret tro yma. So nes i troi'r llun ar ben i lawr i adio i'r illusion. Ges i hwyl yn neud hwnna. Dwi'n galw y llun yma yn ffôn. Rhywbeth eitha pleasing am faint o stret o llun illa fi. Nes i lwyddo i wneud hyn drwy rhoi ffôn fi ar y papur a mynd rownd â fo efo beiro. Dwi'n galw y llun yma yn busnesu. Da ni tu fewn i adeilad efo ffenast gothic Art Nouveau. A pwy sydd tu allan yn trio edrych i fewn? Fi, Gareth Orangutan. Dwi'n eitha hapus efo hwn, mae'r shadings yn neis. Dwi'n galw y llun yma yn UFO ma. Swn i efo Tipex sa serch di bod loads haws i wneud. Ond Inktober ydi o, dim Tip-X. Oedd hwnna i fod i swnio fel hydref. Roedd hwnna lot o hwyl. Dwi'n galw y llun yma yn moustache. O'n i'n cael tasiwaidd vibes o fama. Hunan bortread o fi fel Salvador Dali yn steil Shepard Fairey. Swn i'n gallu gweld hwn ar t-shirt, neu fel sticker. Reit, mae'r nesa yma yn... Mae'n rhaid da, ges i dipyn o hwyl efo fo. Dwi'n galw y llun yma yn Joe. Dwi'n really licio ffwbol a Cymru, a tîm pêl-droed Cymru ydy probably favourite tîm pêl-droed fi, ac mae Joe Allen yn clas. Dwi'n meddwl bod y llun yma clas hefyd. O'n i'n neud hwn am tua hanner awr. Dwi'n galw y llun yma yn pwmpen. Mae o'n really scary. Ond peidiwch â bod yn ofyn achos jyst llun o pwmpen ydi o, ac mae pwmpen yn gair ffynnu. Swn i'n dweud bod fi wedi cael dipyn o hwyl efo hwn. Dwi'n galw y llun yma yn Cennin Pedal. Daffodil, standard. Ideally, mi fysa hwn mewn lliw. Ella fedrwch chi printio fo a lliwio fo eich hunan fel colouring book. Rhywbeth i feddwl am. Ac i orffan, dwi'n galw y llun yma yn Dolig. O'n i'n teimlo'r vibes Dolig erbyn diwrnod cael yn gaeaf. Mae'r Sean Corn yn edrych yn eithaf creepy. A dyna ni, 31 llun nes i wneud yn ystod mis Hydref. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Hwyl fawr.